Signorina preghiera, e quanto è bello, mi pare Michelino guardia. Maledetto quel demonio svergognato che non hai che si è passato, non si può più camminare. Se la veste un po' aderente, la stoffa è fina fina, quella è moda parigina, che si chiama Dernier Cri. Come si chiama? Dernier Cri. Osserva, che borice. Ultima moda, Dernier Cri. E parla come t'ha fatta mamma. Ne, per sapere chi mi conosce, ma che resta confidenza? Mi chiamo una guardia e mi faccio arrestare. Ma faccio arrestare a voi che siete asciutti da casa spogliata. L'uomo che tu non capisce, perciò così enterim. Siete uscite in costumetto? Ra, la, ra. Ho portato il reggimento. Ra, la, ra, e si mette a piezza a piezza, e te scocci come a che, e te scocci come a che. E camicia o è vestitino? Ra, la, ra. Ce la vedo sottanino. Ra, la, ra, l'uomo è proprio inconcludente, non capisce ora e sa niente, non capisce ora e sa niente, ma me ne andate o no? Io non ho capito ancora che te ne capo, un cappelletto e una tiella senza manica. Io poi dico sì signore, criticato vestitino, ma vicino al cappellino non c'è niente da criticare. E la forma che si adatta sulla chioma ossigenata, profumata ed ondulata, da Fernando il parrucchiere. Fernando, scusate, ma chi è questo Fernando? Disse per Gabriele, quello è un buon parrucchiere. L'angelo Gabriele rinda cantata le pasture. Ma che capite voi, Fernando, io stesso di Ferdinando? Ah, giù capito, mi è servito a tu Ferdinando Regano. Imbecille, cretino, stupido. Dite, dite, non mi offende, ci sono abituato, ma io non mi posso fare capace come si mantiene sta tiella in capo a buio. L'uomo che stu non capisce, perciò così enterim. Ma perché ho portato la scherra? Ra, la, ra. Stai d'accordo che banderra? Ra, la, ra, e si mette a piezza a piezza, e ti scocci come a che, e ti scocci come a che, t'hanno a sparare. Ma perché tutto annullato? Ra, la, ra. E perché noi ci ammaccato? Ra, la, ra, l'uomo è proprio inconcludente, non capisce ora e sa niente, non capisce ora e sa niente, che mascalzone. Se, se, inguacchiate per un poco, pare che avete mangiato una zuppa e soffritto. Porto trucco se ci vecchio, se qualcuno non lo porta, si è prima para morto, guarda qui, guarda là, mo si porta il sopracciglio, non coi piedi ma spelato, lievemente pitturato, d'una tinta di marrone. Facetemi sentire come avete detto se portano i sopracciglia senza peli. Si capisce, senza peli, i peli ci facciamo noi stessi con il lapis marrone. Ma ricitemi rosite, giapponese, turchese, fravolese, come parlate E francese? pronuncia francese, maro, maro. Marò, leva a me la torna. L'uomo che sto non capisce, perciò così è veri. Ma i rosite, qua paese. Ra, la, ra. Ma parite una cinese. Ra, la, ra, e si mette a piezza a piezza, e ti scocci come a che, e ti scocci come a che, pozza crepà. Ve levate con la gilletta? Ra, la, ra. O tirate che pizzetta? Ra, la, ra, l'uomo è proprio del 300, non capisci il 900, non capisci.